bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi ndabaramukije bifuriza amahoro ya Kristo Yesu ngo aganze imitima yanyu. Ndabakunda cyane ngene muhora mukurikirana ibiganiro byacu. Abataragira subscribe muzovyibuke. Ndakunda ngene mu twandikira mu telefona abadufasha. Yesu abahezake, abadusengera, abagira ico bakora kugira ngo kino kiganiro kibashikire. Mu vy'ukuri Yesu abahezagire cyane gose. Murakoze cyane. Bavandimwe, muri uyu munsi udasanzwe Imana yaduhaye hari ikintu nshaka kubasaba. Muza mwimenyereza ubuzima bwo gusenga no kumva ijambo ry'Imana. Ni ikintu gikomeye cyane ku buzima bwacu. Muzovyimenyereza. Uyu munsi hari ibintu bitanu nifuza ko utokwirigwa umunsi wose bwire udasengeye. Amasengesho 5 ugomba kwitwararika gusenga ku munsi. Amasengesho 5 ugomba kwitwararika gusenga buri munsi. Ugasaba bino bintu Imana imisi yose. Ukabwira Imana ngo Mana ibintu nabikeneye. Icyambere ni kugira amagara meza. Sante. Bene data, nta kintu na kimwe ushobora gukora mu gihe udafise amagara meza. Amagara meza ni umugabane w'abana b'ibwami. Ni umugabane wawe. Ndagusaba kino kintu. Wimenyereze gusaba kugira amagara meza utaragwara. Wimenyereze kwatura amagara meza ku bana bawe bataragwara. Abantu benshi bashaka gusenga bamaze kugwara, ugasefasha gusengera. Oya, bigira isengesho ryawe rya buri gitondo, rya buri mugoroba, udeklare amagara meza. Petero yaravuze ijambo ryiza. Petero wa mbere gice cya 2:24. Ubwiwe yikoreye ibyaha byacu mu mubiri wiwe nde Kristo Yesu. Abambwa ku giti kugira ngo dupfuye ku byaha tubeho kukugororoka. Inguma ze nizo zadukijije. Inguma za Kristo zadukijije iki? Zadukijije n'ingwara. Yesaya iwe aravuga ngo mu mishagu ye twarakize. Wimenyereze kudeklara, kuvuga amagara meza kuri wewe ku mubiri wawe. Mureke mbabwire, Satani karakora ku buryo butangaje, karatera ingwara z'uburyo butangaje. Ugasanga abantu ko baragwara kanseri ku rwego hejuru cyane, amavesi, za diabete. Umva mukundwa, gerageza wikingire. Amasengesho n'urukingo. Gerageza wikingire utarafatwa, utaragwara. Gerageza ubwire umubiri wawe, uzudeklara ku bana bawe, uvuge udeklara amagara meza. Iki kintu niwe kimenyereza, uzobugwaniye Satani, uzobuteye ingwara kure yawe. Haleluya. Haleluya. Ndakwifurije gusengera amagara meza ku buzima bwawe. Icya kabiri ugomba kwitwararika gusengera iminsi yose no gusaba amahoro mu mutima. Ubwira Imana ngo Mana uzundinde ikintu cyose coza kuntwara amahoro. Abantu benshi bararwara kubera kubura amahoro. Saba amahoro, bwira Imana iguha amahoro. Mwene data, usabe Imana amahoro, nawe ubwawe utanga amahoro. Umwanditsi w'Iburaya yaravuze ngo kubwanyu ruhande mubane n'abantu bose amahoro. Kubwanyu ruhande mutanga amahoro. Gerageza ugwanira amahoro. Reka ko ikintu cyose kije gutwaye amahoro. Umuntu wese akubwiye ijambo rigutwaye amahoro, urebe udasinziriye, ejo uzagwara. Hari abantu benshi barwaye avese kubera kubura amahoro. Ndagusabye usenge Imana iguhe amahoro mu mutima. Gwanira amahoro Yesu yaduhaye. Yarayavuze mu gitabo cya Yohana ubutumwa bwiza 24:17. Amahoro ndayabasigaranye. Twasigaraniwe amahoro. Yesu yadusigiye amahoro. Ikintu cyose coza kugutwara icyo Yesu yagusigiye kishire kure yawe. Amahoro yanje ndayabagabiye. Twaragabiwe, muzo twagabiwe. Yesu yatugabiye amahoro. Jewe simbagabira nkuko abisi bagaba. Imitima yanyu ntiyagarare kandi ntitinye. Nabasigiye iki? Amahoro. Haleluya. Saba Imana ikuzuze amahoro. Sabira umuryango wawe amahoro.
sabira uwo mwubakanye amahoro, sabira abana bawe amahoro, deklara amahoro mu rugo rwawe. N'ubu nyine uri kurumviza rino jambo, fata umwanya usenge ngo Imana ikuzuze amahoro. Haleluya. Wimenyereze gusaba amahoro. Ntugasaba amahoro mu gihe wagaretse umutima. Tukibuke gusaba amahoro mu gihe wabonye ibintu bikubuza amahoro. Oya. Kandi ndababwire, niwuzura amahoro, guhagarika umutima bizaja kure yawe. Deklara amahoro, bivuge, ubyature, bisengere. Haleluya. Ibizoza kukubuza amahoro bizosanga isengesho ry'amahoro riganjije iwanyu, ntaho bizinjirira. Haleluya. Yesu aguhezagire. Ikintu cya gatatu, imenyereze gusaba ubwenge. Yakobo yaravuze ngo muri mwebwe nimba harukenya ubwenge nabusaba Imana. Salomo ari Gebeyoni, Imana yaramubajije ngo Salomo we nigushaka. Salomo aravuga ngo ndakeneye mpemu y'ubwenge. Urakeneye ubwenge bwo kubaka urugo, urakeneye ubwenge bwo kubana n'abantu, urakeneye ubwenge bwo kumenya kuvuga, urakeneye ubwenge. Igitabo cy'Imigani igice cya 2:6 aravuga ngo kuko Uhoraho atanga ubwenge, amen, mu kanwa kiwe havamo kumenya no gutahura. Umurongo w'indwi, abikira abagororotse ubwenge buroranye niwe nkinzo y'abagenda batunganye. Ndagusabye igihe cyose mu buzima bwawe, saba Imana iguhe mpemu y'ubwenge. Ubwenge urabukeneye mukundwa. Urakeneye ubwenge bwo kubana n'abantu, urakeneye ubwenge bwo kumenya kuvuga, urakeneye ubwenge muri byo ukoramwo, urakeneye mpemu y'ubwenge. Saba ubwenge uko bukeye, saba ubwenge bw'Imana. Ubwenge Imana yo mu ijuru ikurinda ubwenge bw'abadayimoni. Hari ubwenge Yakobo yavuze bw'abadayimoni buva ikuzimu, Imana ibukurinde. Imana iguha ubwenge buva mu ijuru. Haleluya. Imana iguha ubwenge buva mu ijuru. Imana iguha ubwenge, Imana ikurinda ubwenge bw'abazimu n'abadayimoni. Hari ubwenge bw'abadayimoni Yakobo yavuze, ariko ndagusengeye ngo Imana iguha ubwenge bw'ijuru. Usabe umwuka w'ubwenge, ubwenge buganze ku buzima bwawe, ubwenge buganze mu majambo uvuga. Salomo yaranditse mu gitabo cy'Imigani ngo yateraniye akanwa avuga amajambo y'ubwenge. Yesu agiye kuja mu ijuru, ikintu cya mbere yakorera Petero yabunguye ubwenge. Ndasenze ngo Imana ikungure ubwenge. Haleluya. Imana ikungure ubwenge. Saba ubwenge, imenyereze kwatura ubwenge, kufisa ubwenge buva ku Mana. Sengera ubwenge abana bawe, batureho ubwenge buva ku Mana. Haleluya. Reka kubavuga amajambo mabi, imenyereze kubatureho ubwenge buva ku Mana. Ikintu cya kane, imenyereze gusengera umuryango wawe, imenyereze gusengera abo bana Imana yaguhaye. Bene data, abana b'iki gihe urabahoreza ku ishuri ari abana bazima, bakagaruka ari abana banyurumogi, banywa amatabi, bafise izindi ngeso. Kubarera neza ni byiza, kubaheza ibyo bakeneye ni byiza, kubaha ibyo bifuza, amatelefoni agezweho, bijya bintu byose mubaha ni byiza. Ikirushirize cyiza kurusha ibyo byose ni ubuzima bwo gusengera abana bawe. Imenyereze gusengera umuryango wawe, bumushibamyi, hagarara mu cyuho ku bw'abana bawe, ubasengere, impemu z'isi, systeme y'isi uyirukane ku bana bawe. Haleluya. Amasengesho ntazabora, amasengesho ntabora mukundwa. Haleluya. Imenyereze gusengera umugabo wawe, sengera umugore wawe, musengere. Haleluya. Ejo hari umunsi ayo masengesho azahaguruka. Uwo tubwira ntaza yibagirwa. Hari ijambo nkunda cyane mu gusura mu byagezwe, imenyereze gusengera abana bawe muri saro yanyu. Haleluya. Hari ijambo rivuga Mose ngo yasengera Yosuwa amurambitseho ibiganza, akamurambika ibiganza akamusengera akamutura umugisha. Nawe fata abana bawe wimenyereze kubasengera, ubashyizeho ibiganza, ubatuyeho umugisha. Ni ikintu cyiza ku buzima bwawe. Imenyereze gusengera umuryango, bumushibamye umuryango wawe, hagarara mu cyuho, hagarara mu gihengeri uhagarariye umuryango wawe. Haleluya. Ubwira Imana ngo Mana, uyu mwana ndamugizanye kuri wewe, ndamwifuriza ibi, azobiki. Haleluya. Tuvuge amanegatifu akora, ahubwo uvuge ico wizereye. Tukigere wirira umunsi wose ngo ubwire udasengeye umuryango wawe. Wewe nyine bera huri na Aroni umuryango wawe mu izina rya Kristo Yesu. Igitabo cya Yosuwa igice cya 24:15, kandi namba mubona bibabangamiye gusaba Uhoraho, uyu munsi nimwitoranize uwo musaba. Namba ari izamana z'abasokuruza basabaga hakurya y'Igwaruzi, cyangwa imana z'abamoni bene iki gihugu murimo, ariko jewe nabo mu rugo rwanje tuzokwama tugendanira Uhoraho.
Yosuwa yarakuvuga disikuru ari bajabutse bageze i Kanani, abwira abanyisiraheli, arababwira ngo mwebwe nimba muzosenga izindi mana, nimba muzogira gute, ariko jewe n'umuryango wanje tuzogira gute, tuzokwama ku mana yacu. Mukundwa uri kurankurikirana, reka nkwifurije kwama usengera umuryango wawe uko bukeye uko byutse, atura kandi ubavuge mu mazina. Uzugerageza ubasengere uri kuravuga mu mazina. Amasengesho yawe ntabwo azabora, uzabona inyishu y'amasengesho yawe. Ikintu cya gatanu ugomba kwitwareka gusengera misi yose, ndugusengera umutima kwizera. Haleluya. Kwizera kurirukana ubwoba, kurirukana guhagarika umutima. Haleluya. Wizere ko bishoboka ku Mana. Hari ibintu bidashoboka ku bantu, ariko ku Mana byose birashoboka. Mu gitabo cy'Abaheburayo 11:6 baravuga ngo kandi utizera ndibishobora kwayihimbara, kuko uwegera Imana akwiye kwizera yuko iriho igahimpera abayirondera. Haleluya. Uwizera, haleluya, utizera ndibishobora kwayihimbara, kuko uwegera Imana akwiye kwizera yuko iriho igaha impera abayirondera. Ndakwifurije umutima wizera, ndakwifurije kubaho ufite umutima wizera. Haleluya. Ugira umutima wizera, watura amajambo yo kwizera, ubeho mu buzima bwo kwizera. Haleluya. Tubeho mu buzima bwo kuvuga ibitagenda gusa, oya, vuga ibyo wizereye, atura ibyo wizereye. Haleluya. Agura ibyiyumviro byawe, agura amajambo yawe. Haleluya. Imana yacu ni nini. Haleluya. Vuga amajambo manini, gira amayereko manini. Haleluya. Vuga ibyo wizereye. Haleluya. Ukwizera, saba Imana iguhe umutima wizera, saba Imana iguhe umutima wizera. Mureke mbabwire umugabo umwe umusoda. Haleluya. Umusoda wanesheje cyane, yabwiye Yesu, aramubwira ngo Yesu yatumye abasirikare ngo nibagende baje kubwira Yesu ngo abukize umuntu we yararwaye. Nawe aragenda amushikira amubwira ngo ntibimbere kushika mu rugo rwaje, vuga ijambo uhagaze hano. Yesu aramubwira ngo kuva nakagenda sinabwo abona umuntu afite kwizera nk'uko kwawe. Haleluya. Hegomwe aramubwira ngo vuga ijambo uri hano. Ndashaka umutima wizera. Imana iguha umutima wizera. Yesu aguhezagire cyane. Witwararike 2026 gusenga bino bintu bitanu iminsi yose. Data turagukunda. Haleluya. Uduha umutima wizera, uduha imbaraga zo gusengera imiryango yacu n'abana bacu. Haleluya. Glory. Imana yacu yahabwa icubahiro cyinshi. Mu izina rya Kristo Yesu uduha imbaraga zo gushibamira ibyacu n'abacu. Amahoro aganze muri twe miryango yacu Mana. Uduha imbaraga zo gusengera imiryango yacu mu izina rya Kristo Yesu. Ibintu bitanu mwami uduhe kwama tubyitwararika uko bukeye iminsi yose. Haleluya. Gusengera Mana amagara meza n'umugabane wacu, gusengera impemu y'ubwenge, gusengera amahoro, gusengera imiryango yacu, gusengera ukwizera. Ibi bintu bitanu biba amasengesho yacu ya buri munsi, ya buri munsi. Urakoze cyane mwami, ukomeze kutunezeza no kuduha umwaka mwiza w'umugisha n'amahirwe. Ikiganza cyawe cyiza kibe ku buzima bwacu. Cubara n'amashimwe korukire mu izina rya Yesu mwami wacu. Amen. Ndabakunda bavandimwe. Yesu abahezagire cyane. Mana.